What's up, people? Johnny here again. I Hanagi amuk Sigi workshop sida amuk lae. Nan jeep macha aina namgi bodo adugi makha tarak point amuk ngasi se atopa modified bikes mayangi matang la namjarake. Sida leiba bikes mayam ji yengbiu. Adagi se parak ne ano godni Java gi parak ne. Ado khwai special video de ai sigi maning da leiba bike se Sigi sports bike se Sigi sina ina review tok jara kadoi se ado masang puntang yeng view yam nungai daw male video se yeng view makata na capture ke. Alright, ado ai bike Sigi se ai hijara ke ma'am Sigi se modified bikes ngakne akhoi gi dahan ngi jeep macha sida le Sigi Kumar Sons workshop Sigi makoina togiba bikes modified togiba bikes ngakne sida le se Sigi ma'am se yamna mong tana moise modified to hai tare ko do ai si video se mate namjar ke Sigi mai Agusta F4 gi design da CMA Sigi sina mo gi Ducati Monster gi da gari masa picture ne sida CMA da gi Sigi sina mo ko gi keno gi da ta Harley Davidson Iron 3 gi type ta CMA ne spinal lai se Magi fuel tank ka se dum pura custom ngakne se same is after view aduga special oina Sigi bike se kari bike ti same no mayam khang biao bi bari yengo Sigi bike se amdi yengo pura R1 ki design is the same is ado kari bike no Sigi bike se mayam khang bi biao bra Sigi bike se R3 ni ko Yamaha ki R3 dagi R1 on top ni ado hegeng muda masigi bike se R3 ne haba khangaroi pangna kai no aga diksa gi R1 gi body part to ngakni sida ha pise ado ai matang detail na capture rakke keno de gyan horse Sigi bikes de gyan horse ado mayam Sigi se perak ni ko perak aba no bodo Java gi perak to gari am bazai ado ai Sigi detail oina I no mai phajana capture rakke ngasi gi sti mo khoi gi customer amagi la ko ni aduna ai ngasi sidi namjar roge sidagi an hongjar age Sigi fuel tank jam ting view ma'am ado Sigi bike se ken oni ko khoi gi Thunderbird Royal Enfield Thunderbird tu ni ko sida ha pi se ado Thunderbird se koina pura modi lok thokraga Iron 3 gi design in the same is sit hap ko wali sit hap ka di almost lower ko mane magi tire profile se yeng view low profile tire ne aduga yamna keno to size yamna broad oi hai tare aduga exhaust pipe se kai pipe no si or se motor torque kai ko motor torque hai ko mai Pada Sigina mamangi front look to ne lai se ado ko gi mamangi ko gi thar light ka jo hai ba ko gi adu ha pe ado si Thunderbird ki engine ne hai ado si pura look ka ma pura o thok re ma gi se si fuel tank se ma ko masana sida custom tor saja bani ado fuel tank ki ma gi se ga screw tor ga ha pe si Thunderbird ki engine du sida le Ado Sigi keno je keno magi suspension masagi do moira sina Anate FJ ki CFZ ki nebo oh okay Sigi CFZ ki magi Yamaha FJ ki silencer keno dune exhaust magi suspension dune ha pi se tire profile ji kya ho gaya 19 hoy bane se 19 ado mani na 19 ke 15 ga ado ki magi Sigi keno sisu Silarang kami siso mo ibasana sila kam jabani ado mayam yeng view mayam customize ko mo to winning ma le ga di dum lak pa yani ko smaina ado moi gi se price ta high tar gi di around 30,000 daina 40,000 gi maya da dum chang ni Sigi smaina bike se sem tok ko ko ado Sigi se loira kan ri yam na phaja ga do male stele mayam ado mathang is damok to yeng se Sigi sna ko gi MV Augusta gi
type tane same ise cafe oh cafe racer ki type to same asina dum around 25,000 adari yani hai aduga ngasagi sigi se amuk yeng se ma'am MV Augusta ki design hai same ise sigi se FG akoi Yamaha FG dune body se pura akoi na pura same to kre magi tail light dagi magi sitting design adagi magi tanki adagi magi the happy frames KTM gi na tro masan semira siamai ma'am sigi frame si moi masa saja bane hai id KTM nei lok thoi bane ngore ado sida happy design crop sem tanki dagi si same ne za oh ding view ma'am oh adagi disc brake sida happy se sida masa sida hapchali ne hani yarok gari nate yeng ko diam na pura on talk re hai tare sigi design ja pe ding ne thau su ngai do male adagi mawangi fender si KTM gi fender male sida happy se adagi Kumar Sons automobile gi magi logo si augere Kalau मैं आप कस्टमाइज तो भी नहीं बोल रहे कभी लाती हो यानी सिंगजमई मेंगबम लेकाई की कोई कुमार सन्स वर्कशॉप तक हो अदेंगा सिगी गाड़ी बसा से वो ये ऐसे सिगी से ना पल्सर की इंजन ने सिसु पल्सर अदुगा गाड़ी सिस नमु साइज से कंपेयर कर नॉर्मल साइज ने कोई बाइक तो को अदुगा सिस गाड़ी कोई आंगांग की बाइक है तारे माने ऑन थोक रहे बैटरी से मक्का से हाफिस माने adagi sigi frame sida same ane color se yam ala hai tare color se aduga magi sida disc brake sida yari sida fazana hape tire gi sida ko lining ga happy me sida Ducati course ki sida happy me yeng ode am pazai hai tare yam makut am nalaga yam fazana same Guys, I'm picture piye ai khu dai kitang adane thagan muk dane wang ise adama gi speedometer se kai gi speedometer no siba oh tonga na chen mane ba oh mo yam tai digital speedometer and hapa Okay, yeah. Sine mayam yung biyom ta yana fazay hai tare. Al sigi semok mayam yenga se sigi bike se akoi Yamaha R3 ne ado R3 se akoi sida R311 re gari se size yam chawre adagi akoi R1 gi magi wind visor siga se dum Yeng view adagi magi si mamangi look ta R1 gi look ni sida happy se adagi magi maning gi sit si R1 gi ne R1 gi original part na kani sida happy se adagi si aero exhaust se original aero exhaust ne 50,000 p hai adamai tire se am thing view chaka size ku chaw ji ado Magi sigi maning si prab adum silla bani sigi part se adagi magi maning sigi brake sem tiyeng view sida happy accessories ki me amse around moina power around 3 lakhs 2.5 to 3 lakhs muk sang re hai sigi gari jis maina modi tawna bo hona da magi fuel tank ji si hana original na te masagi R1 dagi lokthok pune aduna size yam phaja size pura wang aga gari ji chawr phaja re ai ta
Tem yung color scheme matagi magi adjustable lever galoi hapis dega magi si accessories ko makro hapchale phone holder ko hapet ai on tog jara ke yam yeng view kilometer se asing ready khang de 160 kilometer khatang thau dangani aduga exhaust ai tan jara ke ma'am disc brake se kana single khatang yaram do se ani apchal le mamang da adamagi sigi body kit me am se pura hapsan bane aro sini akogi Singjamei Mayengbam Leikai gi bike akogi modification me am तौबगी जगह दुनी नाने जीप मचा नमजरको मैम एनी बाइक मॉडिफिकेशन तौनिंग खोनिंग लेरगदी अदम हाइबिरक यानी सिदा अदम डायरेक्ट लाक्पियु अदम अराउंड 20,000 अदाइदगी होरगा अदम 50,000 60,000 अदाइ बाउगी चांगदगो अदम फजन सेम बयाय अदो असिगी R1 सेमतो इसिदी असिदी पिसा खितंग चांगे मागी ओरिजिनल पार्ट के टायर अचौबो के लोय हापनिना अदुना खितंगदी खेनारनी मैम दम लाक्पियु यानी फोन ममांग दसु हपचग्रबदुनी आई अमुक हाना नमजरकनी मैम की रेस्पॉन्स यामना फजना तौबिरकपगी दमकता अदु कॉल तौबिरो सिगी जगह सिदा मैम एनी बाइक मॉडिफिकेशन तौनिंग लेरगदी अदो सिनी वीडियो से मतंग सिदा लोसिंजरगे थैंक यू सो मच अदो हाइबिरकप कौगुनु कौबिगनु मैम एनी बाइक मॉडिफिकेशन की दमकता कोई मणिपुर कुचा आइरबा अखोगी सिगी कुमार सेंसन साइसे मणिपुर दी अतांगने हाइतारे लाक्पियु यानी येंगिबि यानी थैंक यू बाय बाय